El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Allah kabul eylesin. Sevgili dostlar, 2. Bayezid'in hazinedarı, Maliye Bakanı merhum Firuz Ağa'nın kabri başındayız. Bu mabedi, Kabe'nin birebir ölçüsünde olan bu kutlu mabedi buraya inşa eden, 1491'den bugüne imamıyla, müezziniyle, cemaatiyle, haliyle bugünlere kadar maneviyata hizmet eden bu güzel mabedin banisi merhumu kabri başında ziyaret ederek, Fatiha okuyarak, dua ederek ziyaretimize başlayalım istedik. Zaten ziyaretin adabı da budur. Kur'an'ın okunması, selam verilmesi. Kabre geldiğimizde Esselamu Aleyküm ya ehle dâra kavmin müminin ve inna inşaallah bikum lahikun. Ey selam yurdunun sakinleri, esenlik size olsun. Bir gün biz de size yetişeceğiz diyerek Peygamberimizin duası gibi biz de dua ediyoruz. Dua edelim. Böylesi güzel muhabbetleri yapmak bize de nasip olsun. Gelin Firuz Ağa Camii'ni beraberce tanıyalım. Buyursunlar. Sevgili dostlar, Firuz Ağa Camii'nin hemen merdivenlerinden yukarı doğru çıktık. Çok güzel bir kitabı bizi karşılıyor. Kapı üstü kitabesiyle. Çok büyük ünvanı olan Amasyalı Şeyh Hamdullah'ın bizatihi buralarda talebelere hat dersi verdiği, ilk meşlerini yaptırdığı güzel bir mabedin hemen girişindeyiz. Kendi adıyla yazdığı, kendi mahlasını içine gerçekten hususi gizlediği, Allah'ın hamid kulları, hamd eden, şükreden kullarını atfederken sonuna imza düştüğü bir yazı okuyacağız. Okuyalım beraber. Arapça muhteşem bir yazı. Hazini Sultan Sultan Bayezid ve huve Firuz ve reisul hazinin. Satır satır okuyalım. Hazinelerin başkanı, reisi Firuz Ağa'dır. Sultan Bayezid'in ekonomi bakanı, ekonomi yöneticisi, hazinedarı. Habbeten lillahi min emvalihi kad bena beyten li kavmin abidin. Allah'ın abidlerine, kullarına bina etmiştir bu güzel mabedi, malına bir parçasından Allah rızası için. Arda anhu ya ilahel alemin fellekun fi cennetin min halidin. Ey alemlerin Rabbi, ilahı, bu kulundan razı ol ve ebedi cennetinde kalanlarından olsun. Kâle ridvânun ulâ tarihine cennetel me've ve dârel hamidin. Tarihini buraya düştük 1491 yılı. Bu kulun razı olduğun kullardan olsun ve çok hamd edenlerin yurdu olan, sığınağı olan, makamı olan cennetinde var olsun. Ecdat böyle muhteşem, her yaptığı eserin üzerine neden yapıldığını, kimin yaptığını, hangi tarihte yapıldığını mutlaka düşer. Çünkü asırlar, yıllar geçsin, kıyamete kadar bu mabetler ayakta kalsın diye yapılmıştır. Kabe ebadında yapılan bu güzel mabedin gölgesinde 30 senemiz, çocukluğumuz geçti. Bu bizi hem sevindiren hem maziyi hatırlatınca tatlı hüzünleri bizlere hatırlatan güzel Firuz Ağa Camisi'ni sizlerle beraber ziyaret ediyoruz. Buyursunlar. Hayırlı Ramazanlar olsun. Ellerinizden öpüyorum. İstanbul'da mı oturuyorsunuz? Evet. Nerede oturuyorsunuz? Zeytinburnu. Zeytinburnu'nda. Ahmet amca vardı, buraya gelirdi. Tanır mısınız? Zeytinburnu'nda. Cemaatimizdi. Belki Hiç Kabe'ye gittin mi amcacığım?
Gitti. Allah kabul etsin. Ben de Kabe'nin altın kapısından içeri girdim amcacığım. Bu caminin içerisi Kabe'nin ölçüsüyle aynı. Sen burada ne dua edersen duan kabul olur. Tamam mı? Elinden öpüyorum. Nerelisin? Ben Bayburtluyum ama bu caminin eski imamının oğluyum. Ben de burada küçükken hafız oldum, Kur'an okudum. Çocukluğum burada geçti. Onun için söyledim bunları. Allah mübarek etsin. Amin. Allah razı olsun. Duanızı bekleriz. Allah razı olsun. Çok teşekkür Allah ederim. yardım etsin. Amin. Hepimize. Amin. Hayırlı Ramazanlar olsun. Hayırlı Ramazan. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sevgili dostlar, eğer Kabataş'tan geliyorsanız bu tramvaya biniyorsunuz. Sultanahmet tramvay durağında iniyorsunuz. Beyazıt'tan geliyorsanız da bu cenahtan gelen tramvaya biniyorsunuz. Tam caminin önünde eski adliye durağı, şimdi Sultanahmet tramvay durağı, Firuze Camii'nin tam önü duruyor. Mabet öyle güzel bir yerde ki Topkapı Sarayı karşımızda, Ayasofya hemen karşımızda, Sultanahmet Camii caminin hemen arkasında. Bu caminin üzeri Divan Yolu Caddesi ve Divan Yolu Caddesi'nde bir sürü mabet, bir sürü yatır, bir sürü ziyaret edecek yer var. Milyonlarca insan dünyanın her bir köşesinden buralara ziyaretçi akınıyla geliyor. Ziyaretlerin en güzeli mabet ziyaretidir. Biz de ziyaretimize devam ediyoruz. Cami Sultan II. Bayezid'in Hazinedarbaşı Firuz Ağa tarafından yaptırılmış. Divan yolunun genişletilmesinden önce daha büyük bir avlusu olan cami, kapısı üzerindeki yazıttan da anlaşılacağı üzere 1491 yılında yapılmıştır. Kitabede Şeyh Hamdullah Efendi'ye ait muhteşem bir yazı vardır. Tek kubbeli küçük camilerin muhteşem bir örneği ve Bursa üslubunun basit bir karışımı olan cami kare planlıdır. İçeride duvarların oluşturduğu dört köşenin yukarı kısımlarına 4 bingi inşa edilmiş ve böylece oluşan 8 köşeli kasnağın üzerine kubbe oturtulmuştur. Caminin iç avlusu yoktur. Yapı kesme taştan olup kubbe kasnağı 12 kenarlı ve basıktır. Firuz Ağa'nın mermer mezar sandukası minarenin bulunduğu sol duvar önünde açıklıkta durmaktadır. Caminin civarındaki mezarlık ise tamamen kaldırılmıştır. Divan yolu üzerinde Firuz Ağa Camii'nin her bir köşesinden camiyi sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Hemen sol cenahta Sultanahmet Camii, hemen arkamda Firuz Ağa Camii ve sağ tarafta Divan Yolu Caddesi. Firuz Ağa Camii 1491'de yapıldı. Sultanahmet Camii 1601 yılında yapıldı. Aziz dostlar, 110 yılı bulacak kadar bir mesafe var. İstanbul fethedilmiş 1453'te. Ondan sonra bu yol üzerinde bu mabet inşa edilmiş. Sultanahmet Camii daha yok. Olmadığı için belki de divan yolundaki ilk camidir desek yanlış olmaz. Payitaht buradan geçerken mabede koşup namaz kılıyor. Bir gün dedi ki bir hafız arkadaşım, İstanbul'da değil yurt dışında yaşıyordu. Burada cemaatle oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Firuz Ağa Camii, Sultanahmet Camii varken niye inşa edilmiş ki, ne gerek var dediler. Ben de soruyu size aynen iletiyorum hocam. Neden dedi. Bu soruyu soran hafız arkadaşımız da bizim gibi Kabe'nin altın kapısından içeri giren bir hafızdı. Dedim ki Hafız Mustafa, sen Kabe'nin altın kapısından içeri girdin mi? Girdim. Türkiye'de de böyle bir havayı hissetmek ister misin? Tabii ki isterim. Bu cami Kabe'nin orijinal ibadında yapılan bir cami. Buraya gelince mabede girerken bu duygularla gir. Hem çocukluğunu hem Kabe'deki o aşkı, o maneviyatı bir daha yaşamış olursun. Hem de unutmayın, bu cami daha Sultanahmet yapılmadan 100 yıl önce buraya inşa edilmişti. Bu vesileyle Firuz Ağa'ya hep beraber bir Fatiha okuyun. O günden bugüne imam müezzin camide cemaat olmuş kimler varsa her birine de rahmet vesilesi olsun deyince hem özür dediler hem de teşekkür ettiler. Bu caminin hikayesi çok. Ne hocalar geldi geçti bu camiden. Bir tanesi de pederi alemiz, kıymetli üstadımız Hüsnü hocamızdı.
Bizim çocukluğumuz da bu camide geçti. Buralarda oynadık. Adliye Spor'da futbol oynadık. Burası İstanbul Adliyesi'ydi. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve buradaki tarihi eser şu anda eskiden kalma bütün ahşaplar sökülüyor. Ancak bu gördüğünüz yer ta Doğu Roma'dan, Bizans'tan kalma, oturarak konseylerin yapıldığı, konsüllerin oluştuğu, o dönemin alimlerinin bilgi paylaştığı yerdeyiz. Aziz dostlar, tarihin izinde yolumuza devam ediyoruz. Şöyle bir seyir yapalım Sultanahmet Camii'ne ve Firuza Camii'ne. Firuza Camii'nin başka hangi açısı var, hangi açılardan daha güzel, sizlerle onu paylaşmak üzere. Şimdilik görüşmek üzere. Firuza Camii'ne hemen karşı cenahtan yüksekçe bir makamdan baktığımızda bize hem Marmara Denizi'ni hem Blue Mosque, Mavi Camii'yi, hemen sağ tarafında da İbrahim Paşa Sarayı ve medresesini gösteriyor. Demek ki Hak Teâlâ'ya doğru, en yükseklere doğru yükseldiğimizde mana aleminden kim bilir bu mabetler, bu maneviyat istasyonları nasıl gözüküyor. Öyle güzel bir cami inşa etmiş ki kutu gibi, huzur dolu. İnanın vakit saat geldiğinde mabette, vakitte buluşmak üzere bir gün sözleşip geldiğinizde bu mabedin içindeki huzuru yakalayacaksınız. İçinden dışarı çıkmak istemeyeceksiniz. Bu caminin aşık bir imamı vardı. Onu izledim. Ve hiç camisinden dışarı çıkmadan saatlerce dururdu. Namazı değil, bütün vakitleri mabedin içinde beklerdi. Cemaati de böyledir. Gelir birkaç vakit kılar öyle gider. Bazen iftarı bu camide namazla beraber eda edip aldıktan sonra evine gidenleri gördük çocuk yaşlarımızda. Şöyle tarihte geri doğru gidelim 1491 yılına güzel bir muallim mektebi kurmuş Firuza. Firuza burada öğretmenler yetiştirmiş. Amasyalı olduğu için Havza'da orada çeşmeler yaptırmış. Aksaray'da yine vakıflar oluşturmuş. Hemen caminin etrafında dükkanlar ve caminin yine yakınında yine yeni dükkanlar oluşturarak vakfiye oluşturmuş ki mabetlerin ve okulun ihtiyacını karşılayabilsin diye. Ecdat böyle planlı programlı iş yapardı. Öyle güzel bir yere mabedi inşa ettirmiş ki bakın aradan asırlar geçti. Hala Fatiha okuyup hayırla yad ediyoruz. Sultanahmet Camii, Ayasofya Camii ve Firuza Camii. Hepsi birbirine bakıyor. Vakit geldiğinde üçü birden ezanı okuyor. Biraz sonra ikindi ezanını okuyacaklar. Hep beraber dinleyeceğiz. Yine güzel bir makamdan Firuza dedik. Rahmet olsun. Hello London. I just want to call you. Thank you. Thank you. Bye. Çocukluğumuz işte tam da burada geçti. Evimizin tam karşısındaki telefonlar buraya kurulduğunda biz de küçük bir girişimci olarak telefon jetonu satmaya başladık. Small token, middle token, international token. Bu üç boyuttaki jetonu bulmak kara borsaydı bulamıyordunuz. Turistlerin gece saat 10'da 11'de memleketlerini aramak, konuşmak için jeton aradıkları anı hiç unutmuyorum. Şuradan yürüyerek divan yoluna Sirkeci'ye inip Büyük Postaneden gece saat 10'da 11'de 12'de jeton alıp o insanların ihtiyacını giderdiğim çok olmuştur. Su, limonata satarak bir şekilde hayatın içine dalmak ve insanların gönül dünyalarına hitap etmek, İstanbul Sultanahmet'e gelen bütün turistlere rehberlik etmek bizim birinci vazifemizdi. Sonra onlarla beraber camiye girmek, camiden çıkınca onların "Where is Grand Bazaar, where is Basilica Cistern, where is the Blue Mosque" diye sorduklarında onlara rehber olmak bizim için en büyük şerefti. Divan Yolu Caddesi No 8 Sultanahmet bizim doğup büyüdüğümüz yer. Sağımızda meşhur Sultanahmet Köftecisi Can Restoran, solumuzda meşhur Pudding Shop, Sultanahmet Köftecisi, Sultan Pub. Yukarı doğru dünyanın en büyük ticaret yapan, ta Osmanlı'dan bugüne en büyük esnafın alışveriş yaptığı, tramvayların, atlı tramvayların geçtiği, trolleybüslerin geçtiği yerde biz de doğduk, büyüdük. Allah nasip etti. Penceremizi açıyoruz. Hemen arkamızda gördüğünüz o mütevazı 2 katlı bahçeli ev bizim doğup büyüdüğümüz ev. Pencereleri açtığımızda Sultanahmet Camii'nin 6 minaresini görerek büyümek. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Sultanahmet'teki ezanlar
ve her iki caminin, Firuza Camii ile Sultanahmet Camii'nin karşılıklı ezan okumaları artık Sultanahmet'te Ayasofya ile buluşana kadar devam etti. Şimdi Ayasofya ile Sultanahmet karşılıklı ezan okunuyor. Ve bu gördüğünüz yoldan taksiler, arabalar, otobüsler geçer. Dünyanın her yerinden, Milano'dan, Roma'dan, Almanya'dan, Belçika'dan, İtalya'dan motorlarıyla, karavanlarıyla, arabalarıyla gelip şu at meydanının etrafını doldurur. Burada geceler. Oteller full olurdu, yerler turist kaynardı. Buradan Kuşadası'na, buradan Antalya'ya seferler düzenlenirdi. Çocukluğumuzda evimizin kapısını açtığımızda tüm dünya önümüzde hazır olurdu. Tüm dünya bize kendi diliyle "Come stai?", "Buongiorno", "Good morning", bütün dillerde "Selamun aleyküm", "Dobro jutro", bütün dilleri aynı anda farklı farklı insanlardan dil bombardımanına uğrardık. O kültürü, o güzelliği, o güzel bakışları, onların hareketlerini, Ramazan günlerinde bize gösterdikleri hassasiyetleri biz yemiyoruz diye onların da yemediği günleri görerek büyüdük. Selam olsun o gün bizlere eşlik eden, bize rehber olan o güzel insanlara. Divan yolundan, güzel mekandan, payitahttan, padişahların yürüdüğü yoldan hepinize selam olsun. Bu raylar istikametten ayırmıyor. Sizi Gülhane Parkı'ndan, Sirkeci'den, Eminönü'nden Kabataş'a kadar, bir sonraki saraya kadar götürüyor. Payitahtın ilk sarayı, Topkapı Sarayı tam karşımızda, ardımızda size bugün anlatmaya çalıştığımız Firuza Camii. Sevgili dostlar, bizi biz yapan değerleri bizlere armağan eden, başta annemiz babamız olmak üzere, öğretmenlerimiz de olmak üzere bir de hayattaki önderlerimiz var. Merhum Selim Usta'yı ve İsmail amcayı da rahmetle minnetle yad edeceğiz. Çünkü Güner annemiz, Cihat abimiz, onlar bize gerçekten abilik, büyüklük, amcalık yaptılar. Bize söylemeyi, bize istemeyi, bize paylaşmayı, bize sofrada bir olmayı öğrettiler. Ahlakı, edebi, maneviyatı öğrettiler. En önemlisi ticareti öğrettiler. Alışverişi öğrettiler. Anladık ki alışverişi bilmeyen ibadette de eksik yapıyor. Ticaretteki o dikkat ibadette, cemiyette, siyasette her yerde önemliydi. Dünyayı doğuran Sultanahmet köftecisi Selim Usta rahmet olsun manevi babamdı. Manevi evladı gibi elinde yetiştirdi bizi. Onu da Sultanahmet'e gelip anmadan geçmek benim için çok büyük bir kayıp olurdu. Mabediyle, ticarethaneleriyle, güzel çeşit çeşit insanlarıyla bizleri yetiştiren Sultanahmet'e teşekkür ediyorum. Sultanahmet'e gönül verenlere teşekkür ediyorum. Sultanahmet'te ilmiyle, maneviyatıyla, gerçekten hayat bilgisiyle bizleri yetiştiren o güzel insanlara selam ediyorum. Sultanahmet Meydanı'ndan Firuza Camii'nin kıble tarafından yine bambaşka bir görüntüyle sizden huzurundayız. Caminin bu tarafına geldiğimde çocukluğum yine aklıma geliyor ve şurada bir büfe vardı. Civarda geceden kalma ya da ertesi gün, bir önceki günden kalma insanlar bir şekilde içkilerini tüketmişler. Fakat sarhoş oldukları için onları yerlerde bırakıp otellerine geçmişler. Ben de onların yerlerde bu şekilde çöp gibi durmalarından rahatsız olurdum. Ve o gördüğüm bütün şişeleri toplar, caminin hemen köşesindeki bahçede onları alır, bakkala gider, teslim ederdim. Neden mi? Çünkü caminin civarında hiçbir şekilde kötü bir şey olmamalı, satılmamalı ve rahatsız edici bir şey olmamalı. Bu payitahtta, meydanda, camiye doğru giden yollarda temizlik, nezafet, nezaket olmalı ve Allah'ı hatırlatan simgeler olmalı. Camiyi, caminin civarını temizleyen, güzelleştiren için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duası var. Ve bu kıble tarafından belki Avrupa'nın en yakın mihrap tarafları burası. Bundan sonra Sultanahmet Camii var. İstanbul'un değil, Avrupa kıtasının hareme en yakın olan camisi aşağıda Akbıyık Camii. Belki bir gün onu da sizlere anlatırız. Sultanahmet Firuza Camii minaresiyle, kubbesiyle, o asude duruşuyla gerçekten insanı etkiliyor. Bu güzel mabedin gölgesinde olmak, sizlere selam etmekte insana huzur veriyor.
Kur'an okumayla alakalı birkaç şey söyleyeyim. Estağfirullah. Mesela aleyhim kelimesini aleyhim diye okuyor bazı hafızlar. Aleyhim değil. Aleyhim. Şöyle bir çukur olacak. Aleyhim. Aleyhim değil. Tamam mı? Mesela ya eyyuhen nebiyyü cahidil kuffâre vel münâfikîne vağlul aleyhim vağlul aleyhim vağlul aleyhi bitiştirmeyin. vağlul aleyhim ya eyyühen nebiyyü cahidil kuffâre vel münâfikîne vağlul aleyhim böyle değil. Tamam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Mukabele suret budur. Bismillahirrahmanirrahim. يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله. Bu şekilde. Sakin, net, akıcı, sıkışmadan, üzülmeden. Mukabeleyi iyi okumak istiyorsanız mukabele suratında okuyanları dinleyin. Mesela yarın okuyacağınız mukabeleyi bugün mutlaka dinleyin.
Akşam da bir arkadaşınıza dinletmeden uyumayın. Tamam. Biraz ses yorulur ama boş konuşmayın. Ağzınızı kapatın. Dikkat edin. 30 gün kilitleyin kendinizi. Beğenirseniz benim mukabilemi dinleyin. Beğenmezseniz Miş'ari el-Afasi'yi dinleyin. Mısır'ın kuvvetin resmi okuyucusu. Bir de Kabe'nin imamı Bender Bari ile kusursuz okuyor. İkisinden de istifade edin. Biz orta okuyuşu onlardan daha iyi bilmiyoruz. Orta okuş onlar da esas. Aşırı az okunuyor. Bizde de hep aşırı okunuyor. Orta okuş namazda okunuyor sadece. Bir de mukabelede. Tamam mı hafızlar? Bu mihrapta biz 4 kardeşiz. 4'ümüz de mukabele okuduk. Bu camide çok ezber yaptık. Ve orada bir de Kur'an-ı Kerim'i yanında okuduğun için görüyorsun. Öyle bir hazırlanın ki mukabele tam karşıya geç. Karşıdan dinle. Şaşırsın. Sen önünü aç. Fatihlik yap. Devam etsin. Tamam mı? Hem hafızsınız. Bundan da mahrum olmayın. Hadi görüşürüz inşallah. Hakkınızda yardım. Sağ olun. Görüşmek üzere. Firuza Camii'nin içindeyiz. Mabedin o kadar çok cemaati var ki, gelen geçen cemaati o kadar fazla ki, binler, yüz binler. Gün içerisinde kaç bin kişi bu camiye giriyor, çıkıyor bilemeyiz. Abdesthanesi hemen caminin yan tarafında ve Kabe'nin ebadında olan bu güzel caminin içerisindeyiz. Yıllarca ailece 4 hafız kardeş olarak hepimiz bu camide hemen arkamda gördüğünüz mihrapta cemaatin önünde ezbere cüz mukabele okuduk. Her biriniz bir vakit mutlaka mukabele okuduk. Babam gözünün önünde evladının mukabele okuyuşunu seyretti ve size hakkımı ancak hafızlığınızı korursanız helal ederim diyerek bu dünyadan öte aleme giderken de tek vasiyeti buydu. Ne büyük nimet, ne büyük devlet bir imam hafız hocanın evlatlarının hafız olması. Allah size de olmayanlardan nasip etsin. Mukabeleyi dinledik, hafızlar okudu, onlarla helalleştik, halleştik, sohbet ettik, hediyeleştik. Allah böylesi hafızların başını okşayabilmeyi, onların gönüllerini alabilmeyi sizlere de bizlere de nasip eylesin. Aziz dostlar, Kabe'nin altın kapısından içeri girme yolculuğu tam da burada başladı. 1993-94 yıllarında geceli gündüzlü Kur'an kursuna çalışırken tatile geldiğimiz günlerde de camide, mabette buralardaydık. Hemen şuralarda, köşelerde rahlemizi alıp Kur'an çalışırdık. Bazen sayfayı ezberleyemezsem hemen yerimi değiştirdim. Diğer camın önüne giderdim. Müezzin mahfilinin oraya geçerdim. Karşı tarafa geçerdim. Ama mutlaka o köşede bir ezber olurdu. Biliyor musunuz? Burada yaptığımız bu antrenmanın aynısını Kabe'nin altın kapısına içeri girdiğimizde her bir köşede namaz kılmak nasip oldu. Sen mi Firuza'da, camide her köşede Kur'an okudun? Biz de sana her köşede Kur'an okumayı nasip ettik Kabe'nin içinde diyerek Allah Teala 1995'te Mart 23'te doğum günümüzde Kabe'nin içine bizi kabul ederek lütufların en büyüğünü yaşattı. İşte burası Kabe'ye giden yolculuğun başlangıcı. Burası Kabe'nin antrenmanı. Kabe'nin içine girmek, dünya birincisi hafızlarla olmak demek ya da devlet başkanı olup nasibince içeri girmek demek. Ama dünyadayken ben bunu tatmak isterim diyenler, bütün mabetler Kabe'nin şubesidir. Ama Firuza Camii başka bir şubedir. İçine girdiğinizde Kabe'nin içine girmiş birisi olarak şu ebadın aynısı Kabe'nin içinde var. Kabe'nin orijinal ebadı. Bu cami, bu mabet sizi Firuza Camii bekler. Minberiyle, mihrabıyla, kürsüsüyle, el işçiliği, el sanatı olan muhteşem bir mabet. Ne vaizler, ne hatipler, ne hafızlar, ne imamlar, ne müezzinler gördü. Neler gördü bu divan yolu Firuza Camii. Hepsine selam olsun. Rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Bütün hocalarımızı, üstadlarımızı, o güzel insanları. Bu güzel manevi atmosferin kubbesiyle, minaresiyle, içindeki güzel tezyinatıyla sizleri baş başa bırakıyorum. Buyursunlar. Sevgili dostlar, maneviyat istasyonları adım adım gezmeye devam ediyoruz. Firuza Camii'ni şimdi bitirdik. 1491'den geçmişe ve geleceğe yolculuğumuza devam edeceğiz. Bir ayağımızı tarihin bir noktasına koyup bütün merkezlere doğru yolculuğumuza devam edeceğiz. Eğer bu maneviyat yolculuğumuzu daha yakından takip etmek ve bizi daha detaylıca izlemek isterseniz abone olmayı unutmayın. Ve dostlarınızla bu maneviyat yolculuğunu paylaşarak bizim de onlarla buluşmamızı sağlayın. Zira bir mekanın tanıtımı, bir maneviyat noktasında buluşumu sizlerin eliyle olacaksa neden bundan mahrum olasınız?
Neden bu sevaptan, bu güzellikten mahrum olalım ki? Öyleyse bir sonraki maneviyat istasyonunda buluşmak üzere. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.